La contemplation dura 100 000 années. Quand le maître sortit des songes éclatants, des générations hideuses étaient nées. Les rythmes étaient morts. Les rires insultants grimaçaient. Le soleil blâme sur les prairies, sans fleurs pleuraient les jours anciens et les printemps. L'épouse maquillée, âpre de pierreries, s'arraillait du poète et du rêve divin et se prostituait aux races amoindries. Lorsque le démiurge eut vu ce qui devint, un désespoir immense emplit son âme sombre. Il comprit que le Verbe était stupide et vain et cria dans la nuit « Puisque tout croule et sombre, après l'œuvre magique et sublime du chant, ô parole, rentrez dans le gouffre de l'ombre. Va, monde, abîme-toi, triste soleil couchant. Disparais d'un seul coup dans le néant avide. Fonds-toi dans ma fureur comme un lingot d'argent. Plus rien ne fut. La nuit par le ciel morne et vide roula son voile noir sur la fausse splendeur. Et le maître, absorbé dans le chaos livide, tue pour l'éternité le Verbe créateur. »